Bafethu. Let's go. Yabanda. Let's go. So. Siphika bere. Bafethu. Ayahamba ngiqalisa ngokunibulisa man. It's been a long time. Ninganiboni yabo. Been a long time ninganiboni yabo. Nisendisa stranger kwamna ngokwapha yabo. I know man. This is another episode of NGC podcast bafethu ne. Always gene we are ndoni Camps Bite ne. Sise Camps Bite you know man most location yethu leyo ne. So hayi siyanibulela ke bani benathi yabona ne hayo. Today ke sobe engage nje kwi topics nje ne ezahlukehlukeneyo. Hayi mazita siphethe namhlanje nisiphatheleni madoda. Kuniti. Yeah, papa wena. Kuyabanda nyani madoda. Guys. Masisiqale nge-major topic 30 June. Bekukubi. But ndifuna sike singene nzulu, dive deep. Yeah, important matters. Ndibulela wonke umuntu who participated kuyo. But ke indlela besesiphatha ngayo ke madoda bekubhlungu. Sixotha abantu sibetha abantu sibaluthela. Because the reason being is that ukhona ikwerekwere ehlala ekhaya ne. Yeah. So bekune container. So kubona la conflict ubona man abantu ufuna icontainer baha. Okay fine yenzeka lo way Conflict. then ebusuku seva ngicall uthano contractors there yabo baqhayeza bathatha 20 kg bathatha nemali since akendlela yosiphatha le Hayi self control ayikho lapha. Yabona start indoni le into yokwenzani le ngokuthethela ukuthi into yokwenzani le into yokwenzani le uyibekeleni mic up tell ungathethi kuyi mic yadanyaza le utheni ungathethi mic ini uthetha le Beliphethe le mic ndibeke phathe ki mic thathi mic wena Uthe kwanikhuze kuwe kule mic ndibhethe. thathi mic hey uthethela le enkungwini ngolomuntu ocela uzokuvana kanjani uzovana kanjani akendlela yosiphatha leyo madoda for the fact that abanye abantu basebenza nzima then thina singabantu abamnyama sizoyithatha nje instant yabo kukhona abanye ababone bayi opportunity ubona bababe bantshontshe and do all of that which is very bad Advantage. yabo and futhi into endifuna ukuyitsho is that singabantu abamnyama amakwerekwere asinike i-blueprint e-business xa unoyibona lo because indlela yoziphatha indlela esipaza shop into ekhona vele kudala Yeah. But- long time. bona indlela bayenza baye expanda because almost i-revenue yabo Yes, yeah. it's a billion. It's a billion and they call taxed at Yeah, all. which is bad because the government, because it's not there on the taxes. So it's bad. Ayikho bad land but not bad. ikhombisa bana umuntu omnyama naye unayo ingqondo wenza business. Yeah. Yeah, Like to stand on your own feet. So now emphulaphuli vula la business uvula sasipaza shop sakho do it at your best. Sikhalalisela. yes injalo bafethu ne yabona there's into endiyibonileyo yabo baxothiwa ne bona abantu ne but now into endiyiqaphelayo wena Cebzithi first of all niyabona mosandithi apha ne baxothiwe apha estratweni yabo abantu aba but still nangoku akho umuntu occupier ezandawo nansi into endinewari ngayo abantu ne they believed uba xa kugxothwa la majida wena yabo egoduswa kuthiwa makaye la majida yabo kuzothini kuvulelwa thini ba masibe nebusinesses pha amathuba kodwa ngokwena mfethu into endiyibonayo namfethu abahlali mfethu abayanga ukuyohlala kwezandawo mfethu zise empty nangoku it's been over a month wena mfethu Yeke lo nto mfondini. Abantu basekhona bakahambi izinto zabo bazishiyile. So asazi omastana bazi because abantu bayayirent ishop. My friend mina shop uyayirent iyo shop yabo. So umastana nguye wazi ukuthi uthini bafu uzoyibhatala na inyanga irent lenyanga. So
izinto mameshile asazi bakwenzekani because basekhona even la starting basekhona abantu jonga mntakwethu into endiyitshoyo mna andithi apha eBizana bebegcwele ezitendini yabo ndenza umzekelo ngeBizana into ebendiyibona bagcwele ezitendini bazi-street vendor yabo mntakwethu njengoba bezi-street vendor mntakwethu kuphelile inyanga ngo-oko basuswa ezitendini kuba thina sisithi sifuna indawo yokuthengisela kugcwele abantu iphelile inyanga but andikaboni nomnye apha kuthi nalapha ekuhlaleni utheni oye kwezandawo kodwa sitheni sigxothile abantu theni ngathi nje sigxotha abantu nje sibagxothela into engekhoyo ngoba ngoku bekumele kaloku xa sisitha abantu bathini wena mntakwethu basithathele indawo bekumele as soon as umuntu ethini esuka phaya wena mntakwethu bekumele kukhona umuntu oyahamba yoma pha athi hayi ndiyayithatha ke le ndawo ngoba kaloku lo muntu ususiwa ndide i-idea i-point eyo kuteni ungekho umuntu othi hayi ndifikile ngoku ndigalelekile ngokwapha yabo bakhona endibabonileyo nami khona apho bendicheba khona because mina bendicheba kobafu my friend yabo bendicheba ko my friend kwathini kodwa mase ndifika estendini ndifika bengekho ikhona ishop ivuliwe manibuza apha kuthiwa ndiyabuza babapha abantu bendicheba kubo la kuthiwa abekho bahambile basusiwe hayibo ke ngoku ndizocheba apha bathi nababazi Danyo ndawo kwenye indawo. Manifika kwenye indawo. Kuthiwa bakhona abanye. Ingxaki ngoku sekhona abalana ne. Abayekho ababeni bafuna. Because kaloku Moses na ukucheba mina ngicheba apho uyazazi ukucheba. Uyazazi ukholo uyazi bangibani umuntu uyaziyo. Ngifika abekho abanye. Ngoba isikhoso ezinhloko zenu. Ngoku ngizocheba. Kaloku madoda Azimilu ngifuna ukuyisho ne. I don't expect abana in a space of inyanga. Siyabantu abamnyama sisi occupy space. Yabo. Ubuye ukhumbule kuba se street vendor ngokudinga permit. Yes, yeah. Udinga permit yokubana uphe bese emgaqweni. Noma ungala South Africa udinga permit. Bonke abantu nento bendicheka ngibana amakorekwere yabo. Oh, manisebenzele igama elikhona. Amakorekwere. Abantu bokuhlala, abantu bokuhlala ne. Abantu bokuhlala basinike i-blueprint ye-business. Bro, basinike intoni i-barber shops, basinike i-tuck shops. Yeah. Ekugqibeni kwalonto basinikayo i-delivery businesses. Enkulu futhi. Kakhulu. Yabona zininzi i-companies on the big cities ko Durban, ko Thekwini, I mean ko Johannesburg. Abantu bebe depend ku delivery fee, o checker 60 o take a lot. O Uber Eats. Abasekho ngoku. But into engathi bana singabantu abamnyama sinengxaki ngayo is relevant skills. Because we've been so brainwashed. Kuthiwa singamuntu omnyama no, besides media. Sikhule thina kuthiwa xa ungumntana omnyama ne. Hamba esikolweni. Hamba enyuvesi. Xa ufika enyuvesi hamba ufuna umsebenzi. But yona level ebonwayo. Yona level abayibonayo which is lonto leyo mntakuthi yazi lonto leyo mntakuthi yindlela esibanjwe ngayo wena mntakuthi kahle bafuna thina wena mntakuthi lento lena mfethu bafuna wena mntakuthi uba basicontrol yabo ngoba njengoba unesalary le salary mntakuthi kubuye kuthathwe kwa i-tax kwa kule salary yabona baseyingakanani sehlela incinci ngoba bafuna ngomfethu uyabona nomhlaba sekuthile ke ngoku uzozikolota nini impolo zethu ngomfethu emavele bacaphule kwa ile mali mntakwethu ngoku uzozikolota nini okay ke aphe kwabheni kwabo ke dinga kungena ngakho bakhala basentsho abantu abangosisi most abantu abangosisi bakhala baluze kakhulu ngokushiwa ababantu uyabona nje ba hey hayi kanti bo bana bazosinika umsebenzi kwathini kwenziwe isaluni bakhona abantu abakwazi ukwelo cha ke ngathi sibhilivele kakhulu kwabantu bokufika asifune thina ukuzenzela into efunekayo umuntu omnyama makaphakame ngokulexesha bamakaphakame azenzele zonke izibusiness zingakwazi ukuzenza ngoba bezivele zikhona cha ke bezingekho public kangaka bafike bona bazigombulula bazibeka phezulu njengegwinya igwinya lo belixova sitha apha cha ke bona ke naba sebexova o 500 bamagwinya sekhawulezisa nasetown yabo ngoba etown into ebeyiligwinya binqabile so bona bangena amakinathi magwinya so ibusiness yomuntu omnyama naye makenza masikhuphukeni cha one way mntakuthi hayi ndiyazi ndiyayifuna like into ekanje wena mntakuthi yabo njengoba yabo
baninzi amajita apha ekasi yabo ndakenza into isakhono sokucheba like ungasithatha ebantwini abantu baninzi abantu abakwazi ukucheba ungafunda kubo uhambe uyovula eyakho yabo ipapa shop rather than lento uvela uhlala apha utyane nengqarhaza apha yabo ungena hayi into umntakwethu nalento ngoku uyabona utshaye wena uyabona ndenza umzekelo umuntu otshayayo uyabona mntakwethu every day uyatshaya mntakwethu ngokule mali yale feki ngoku uzoyicela kuthi yabo ngoqala ibusiness ngale mali ndingazi ba wena Cebisithi wawuqalelani ukutshaya ungaku-afford uyenza kanjani into ungayi-afford kwayile nto kaloku mntakwethu lena nditsho bana ukutshaya iziyobisi ku-expensive ihlo yabona mna ndingane-50 rand ndithenge ntoni ndithenge isibindi ushisa inyama isibindi nesonka kodwa leyo uzothenga into engaka azoyitshaya aqhunye usuku lonke ku-expensive lana nditsho bana singaboni futhi siphila ngendlela ehlukileyo because ndingaphila nge-100 rand wena utshayela 100 rand bese uthi hayi uthando uthene ephila tepu wedlulana kodwa yena utshayelene indlela yokwenza utshaya iziyobisi ku-expensive xa unga-afford yeka sesiqala njani nika yona andinokujaja futhi we are not judging but kodwa yinto yakho uma uyiqalile yimele uzoyicela kuthi isebenzele hayibo umntu avela azocela kuwe iluzo wena hayibo andibhemi nokubhema uzongicela ifeke mina belikhalaza apha intoni boyimalawi umjito wasemalawi xa kupitiliza isixhosa sizulu i-remix ushaya i-remix yakhe ngwale malawi uba bona bezinedragi la idragi singasuke siyibuze ko-president uba idragi ingena kanjani ngoba i-border gate uyaskenwa phaya nazi nezinja lana netruck ohamba ngayo yonke into uyaskenwa idragi yinto ela yaqaphela uba zonke izinto ezingathi zibubheka caleni uba ixesha elininzi kusetyenziswa la madoda kuba esaziyo uba la madoda angawala akazuba nalo usizi vele nawo azivakashele kodwa ibona uba kuba liyafa malife ilizwe ngoba akufi elabi ilizwe yabo njengangongena idrag ngenzeka ingena ngabaholi bethu baphezulu yayibo abanyani ngenzeka bona okanye uyovakashela umhlobo wakho okanye umholi othile kanti uyolanda idrag uyifaka la eMzantsi uthatha ngapha kuthi hayi uflyile ubani umdlalo webhola intoni bona kuninzi ubushishilekitho South Africa mna ifana kaloku izinto zisuka ngaphandle kodwa ihamba kanjani kaloku madoda masibuyele apha the core structure kubana kahle kwakutheni bade bagxothwa aseqaleni masithi the reason why abona enye into bra kukhona into mandatory bana yenziwe but ethically like morally wrong kubhlungu. So the main aim ukubana kugxothwa abantu bokufika was because i-facilities ne-resources asinazo. Well, asinazo. We do not have sufficient resources as South Africa ukubana si-accommodate abantu. Number 2, ba-undocumented. Undocumented, it means that onokwazi ukuhlala endaweni apho ungavumelekanga khona. Ngumthetho lo. So imagine ngoku xa khona abantu abangalandeli umthetho thina siyi-South Africa so react njani which it makes sense thina we as citizens of South Africa sizogobela nawo umthetho xa khona abanye abantu abangekho semthethweni abahlala apha. Number 2, medicine yethu limited to we hospitals. So bona into abayenzayo they occupy the space. Abona there was someone I was having a conversation ukubaluleka kokuvota andipromote ANC andipromote ndinxiba uba ndigodola ndinxiba uba ndigodola kabanda yaba ndisengathaza zopromote ANC tu. So ukubaluleka kokuvota ne i-IEC ikhipha intoni besides ubana ukuvota kube khona hayi stats. I-IEC intoni itracker i-stats sabantoni sabantu base-South Africa abavotileyo. So they determine ukuthi okay bangapha abantu abakulo province or kulo community. Then they allocate resources
based on i-numbers abazifumene kwa-IEC. So imagine now isibhedlela esasebhizana St Patrick's kuthiwa i-population yebhizana is 100 people, kanti kukhona aba-undocumented and unregulated Probably is 100 people. babe 100 now. But now sonke sigula sonke ubuye ukhumbule loo nto awuthi ukugula abantu abase-South Africa kuphela nabo bayagula and they need to use medical appliances yabo. So wena mntu omnyama ne kula 100 ubaliwe because i-government they allocate i-resources based on what they got. Yeah. So kula 100 wena uguli vele ngenyanga but ubona khona uzogula. So lo mntu uthatha ispace sakho. Akuyanto yakho. Because sonke asivoti sonke mos. Asivoti sonke. Kukhona abantu abavotile. Khona umuntu wayegoli ngelo xesha wafika register egoli wabuye weze emakhaya mase semakhaya mase kumele avota awazi ukuvota because wa register egoli mele avote egoli yayibona ngoku. But I feel like nalo i-system yokuvota kumele ibe accessible Anyway, when you not like best ukuthi or register phi that time because I'm here now register eThekwini For more register uvote more nobo register nobuvote ke uvote exactly. Yebo, so ezowe nje zinjalo. And another thing, eThekwini bra, most of i-flats esedown siqala ko Fisher Street. Yeah, ndayibona. Fisher Street, ku Russell, siya ku St George. Yes, Park Street. Bro. Park Street occupy ngabantu bokuhlala. Abantu bokuhlala. And some they don't pay, some baz hijack ezo building. Now imagine umuntu onalo building bana ufila njani. Yabo. And into essay worse is that ke ngoku badayisa ne-drugs. Yeah, that's mostly, the worst part. yeah. Where's building? Yeah, That's the most thing they do there. Mandithi allegedly yabo. Allegedly, ingabuyeli kuthi lento. Uthi hayi abafana basenginqeni. Bathi abantu bokuhlala badayisa ne-drugs. Thomas basuwish. So allegedly mansenze loo nto. So into ithi ke ngoku imagine ke ngoku there's a typical example ngomfundi because kweza ndawo occupy abantu bokuhlala akukhona abafundi. Yeah, mostly abafundi. Imagine khona and the umfundi kids. The kids they are there. Imagine ukhona umfundi ke ngoko stressed avela acinga ethenga insana. It's here. Laced nento enjani. Ke umfundi sehlani. Ke ngo that one drug seyimosha ntoni seyimosha umfundi one potential kanjani. Obezopasa kakuhle Ngamalengiso. Ebuya esikolweni. Ngamalengiso. Xa ibuya esikolweni uzobuya ne-disappointment. Ubuye failile. Which is why because these places abantu bangaphandle ne because yabona all my friend besides oqonqo yabo oqonqo ngeke babone bethengisa drugs like not like yabo to be personal yabo. This is real facts yabo. Hey, anikhumshi madoda. Hayi abantu Kufika abantu Hey, ndivele ndalo host. manje nithi kufika abantu abakhumshileyo sesifundisa lo mntu. Hayo. Undile lo mntu lo. Uneziqu zayo. Undile lo mntu. Sifune sonke. Ufundi. Hayi. School bafunda kungoku. But moral of the story kumele kufundwe madoda. Into balekile. But ke Ufunda. si round off lento singenzi To the nearest. the nearest Round off. si round off lento siqhubeka. Into yange 30 mayiqhubeke isenhle ngokubona kwami. Yabo. Bantu menthini youth cala ivote. And promote ANC ndisatsho. Bonke abantu abasha ixesha lokuthi babavote bonke abantu abasha ukuze sikwazi ukubhekeleleka singabantu abasha ngoba ixesha lethu asizuvumela yonke into mabahambe ngalendlela kuthiwa bazohamba ngayo babuye bangene kakuhle kwi-border gate ngendlela e-right.
aba and futhi enye into kwasaqondi kwanto hayi babaxoshwa nje bamabaphume kwi-border gate babuye se umuntu uphethe iphepha uyangena kuthiwa nali iphepha kufana noba phaa uyamakishwa nje shawuthi enye into ngendlela enye into ebendifuna ukuyiphakamisa ngeke amakhehle namakhehlekazi madoda anipenisele zifuna imisebenzi ziniloko nikhala ngoba unemployment ayikho kutheni ningapeniseli bafethu umuntu usebenza bazazi adavaleka amehlo mfethu sifuna ukusebenza madoda kanjani kanipeniseleni madoda hayi into usasebenza mna andikholwa bana kuthiwa hayi ngeke istate tona 50 siyatsho kalona buyayeka hayi istate siyatsho twini siyatsho bana i-unemployment high obhizi sibe sikhala nge-unemployment mfethu kubaba abantu besimosha mfethu umuntu mapenisele madoda umuntu ngokuceleni ekhehlekazi lapha emakhaya nobani bani kanipenisele madoda sifuna ukusebenza thina ngoku hayi bo ezibhedlela bone siphumani naseningale ko 60 sike sibona uprincipal ona 25 uyabona ko-home affairs abantu bozizinto entsha la sibona uprincipal ona 25 noma 30 because ngosoqhuba ngendlela yakudala kube khona abantu abasha uprincipal ona 35 nje phathi isikolo nje lapho ke kuthethwa isilungu imini yonke uyabona ngumntakwethu umzekelo wena Cebzithi ngiyabona naku home affairs mfethu naku kosasa mfethu imini yonke Cebzithi ngalamakhehlekazi mfethu athe chu mfethu akazi mfethu hayi suke buthi network ayikho mfethu ayikho kanjani anisuseni amakhehlekazi nibona bathi nesothi network ayikho na thina network thina sayilungisa network sine IT technicians kakhulu sinzima kakhulu ke network hayi bo sinzima kakhulu sifundile bona nje sifundile naseparlament man khiphana amakhe kukhona ingxoxo abantu abaya ukubana lento unemployment I do not believe bana there is too much unemployment cause singabantu abamnyama si occupy ispace esesihlezi khona anothi ufuna uba ngutitshalakazi nokuba ngutitshala while we have almost yabantu imillion yotitshala bangasebenzile yabo yile nto that I was having a conversation nobazasi the other time bana ingathi ndizothetha ngebhizana sikhule thina sikhule kuthiwa hambe esikolweni xa ufika esikolweni bafike bakubuze laa nto i-career day thufuna ntoni thina saxa sathi hayi sifuna bazi archaeologist zindoni hayi nam ndiyabuza yintoni le mntakwethu yazi banjalo nje esikoleni yazibona mina ndiyeve nje outside besides school ndiyeve outside accountant hayi man nekhomshini sifuna zi-chartered accountant but ke sithi xa sifike ku-matric sesigqibele sesetlisha kwizinto zo-HR so human resources or public management ngoba sesiyabona ukuthi okay I can do that abona ngoko in this economy in this generation esikuyo wena owenza i-maths lit or business studies it will be very difficult for you kuzaba nzima kumele uphase ngama levels no mamela besides that ngoku South Africa is in short of engineers is in short of doctors not in short but sidinga more abantu abane-skill set ezinjalo because if ungane-skill sesandla chief ungazivulela yakho business thina si-educated but not financially educated asinayo financial literacy ubana sithini sihendlisha imali yingakho as time asifika apha safika kwi-generation wealth yabo must be from scratch bro mamela sikhule singayazi sikhule abo bazazi sikhule singayazi imali mfethu kokwenu mhlambe akekho ubani mhlambe umuntu esekaphatha imillion nakhona ephatha ikhona sesiya ngapha blow it most of them blow it in this is prioritizer thina singable dikule region endikuyo losiko nezinto ezingekho relevant the tribes okanye singaphinde sithi abantu abamnyama babethwa uba umuntu ixesha elininzi uyafundela ukuqashwa yabo angafundeli ukuvula yakhe business yenze yakhe izinto zamabhizinesi honestly mkhulu wami akekho umuntu ozosithatha kuwo into yakho kodwa imali bangayithatha akwazi ukwenza ufikele seyilale nje so akwazi ukwenza i-plumbing mkhulu
u-right yebo akekho umuntu ozosithatha eso step uzokwazi ba wena Ndozalo nayo zangu uzalo nemali zangu uzalo ufumbethe imali lento yenziwe leyo Enye into mntakwethu. Enye into mntakwethu uyabona thina sixhomekeke kakhulu uba umuntu sifuna uba nesalary madoda isalary hayi iza na more stress salary yabo uma uya eSouth Africa hayi thina ndiyabona sifundele uba nesalary asifundele uba nemali mntakwethu lonto leyo sichana kakhulu mntakwethu sichana kakhulu education futhi ile education le yakhona le mntakwethu hayi because sifikele kule nto kaloku uvela ubona uba mfethu family yakho kuthiwa yesikoleni yavuka kuseni yesikoleni yabona uvela ubona uba lo muntu angahanga esikolweni uzolazi after uphuma nalapho sekulate yabo ngoku uvela ubone wena mntakwethu uba hayi lo umuntu ongcono la ngulo ovele wangayo ukuya kwezi sikole ubona uya kwedlula 10 times better uvela ubona uba hayi kunzima into endiyitsho twin is that there's power kwi pay slip nangona ungayiboni so wena xa ufundela uba ne pay slip it's fine it's good to have income stable njalo ngenyanga cha ifanele ufunde uyisebenzise ibalekile lanto ibalekile ilena ndithi education that's why wena umuntu akothini khona into endayiqaphela yabona wena Cebzithi khona umuntu osebenze Debones wena Cebzithi bekhona osebenza kwamasipala into enkulu kwamasipala siye ezindlini zabo emakamereni wabo Cebzithi ufike wena bazasi lona sebenze Debones okanye osebenza eHungry Lion Cebzithi kuhle endlini yakhe khawuye kulona sebenza umasipala into enkulu wena Cebzithi hayi upakile iMercedes Benz ngaphandle qha kuphela ngaphakathi endlini kuphandle yabo lento ixhomekeka ukuba imali uyiphatha kanjani Cebzithi yabo yabona imali noba ingancinci kanjani imali yabo mntakwethu if uyakwazi ukuyiphatha imali okanye uyisebenzise ungangumuntu ongcono le kunabantu abanemali serious kona ngokwena unesalary yakho wena Cebzithi wenze more than abantu abanentoni banezimali ezinkulu la two room wena mntakwethu ubeka pha kuyini uright mntakwethu kunalona yena azovele abe nezimali ezinkulu hamba yorenta le emabhilidini le phezulu edolofini lo muntu mayesweleka lo muntu uzoncwatyelwa phi akana site akana ndawo ke iphelela kwirent uthatha ne-prostitute akaloko ezindawo zintswembi prostitute bazazipha yabona pha mntakwethu ngoku seyivele ikufowunele mntakwethu yabo isho ubuza nifumane room ntoni umqwayizi yeke nto zo 50 rand une experience hayi na experience ndiyandi yinto endiyibonayo mntakwethu yabo yinto endiyibonayo mna mntakwethu mna ingxaki ndingumuntu ocurious kakhulu wena Cebzithi yabo ndiyaye ndotsho endoda wenza ntoni mfondini wenza ntoni hayi andixelele umthetho uba hayi boy bendiyobetha because leya ayinazitori ayinanix ayifuni nails leya wena Cebzithi yabo uvela ufika ubethe uvala usulele emnqwazini uvala umlomo uphinde endlini yabo hayi ayifuni girlfriend allowance leya yabo uvela ufike nje uqhawule into yakho okhethe namecaleni yabo khona bangafuni girlfriend bethe edlula abangayifuni khona nje uzithandela nje okay flower shuthi ushuthi ke ngosesibuyela ke ngosithi abantu ungangumuntu wesifazane ungangumuntu wesilisa vula ibusiness andithi sithi bayahamba ewe siyatsho nami ndikhona lapho nami ndiseningizimu Afrika andizojika into yezwe mina ndiyenze yami so ke ngokumuntu wesifazane makavula ibusiness naye nowesilisa makavula ibusiness obedayisa amakinati asingeneni ngoku sike sijikeleze namakinathi sibone ba into lepha emakinathini kuba nathi sizozithenga na ezlo izinto namathezi la nezimoto ezavela azithenga amakinathi ubona sizosho sikwazi ukubona ba angeke phansi kwamakinathi ikhona into khona amandla no kodwa yabona lezo kanye ikhona iphamp ethini uba ndiqhubeka ndandise lento ethethayo indlela yethu yabona amakinati bona abantu basengathatha ikinati la 4 rand
bayidayisa ngo-6 rand iprofit i-2 rand umuntu omnyama ngeke yonwabele lo because into uzofuna more yeah Sifuna into ezikhawuleza. extra charge umuntu omnyama so into endiyitshoyo bana is that uzofuna u-50% return noba afuna u-100 yabo but what I can say is that if ningabantu abamnyama nifuna ukwenza ngendlela abantu bofike bebesenza ngayo yiba-community meaning that xa notice ngosibayi-4 masikhipheni 1,000 sizovula ishop eyi-1 no my man 1,000 sizokhipha ishop eyi-1 sistock sithi bantshone kule nyanga sifocasa bafu ku-twin sithi 4,000 estoki and kulula mfethu ukufumana indawo ezidayisa at a manufacturing price not at a retail price thina sithengisa at a retail yabo Yeah, sithi yeah. 1,000 sinike simstokele izinto ezindimandi njengesonka swekile zonke izinto ezibalulekileyo angafutha Ngale ndlela enza ngayo amasulumane. bona baye-community Nansi into endiyithandayo ngabantu bangaphandle nakucebisa yabo ciza bayaxhasana mntakwethu. Bayaxhasana. Yabona lo mntu libe abantu abamnyama asiyo-community uyabona aba bantu abayabe nakucebisithi Hayi. abanamona towards each other yabo mntakwethu basisibumbu babumbene mfethu yabo yabo ngoku wena mntakwethu ngoku into bayenza ngoku into bayenzayo ngoku into bayenzayo wena mntakwethu yabo into bayenzayo bona yabo omnye ne uyafika eSouth Africa ne afika zame wena mntakwethu yabo adabe nento abize omnye naye umthini amzamele nansi indlela abe nento amxelele ba nansi indlela mntakwethu yabo yenza kanje yabo njengoba ndikustokela kanje yenza kanje nakanje nakanje yabo ndike ndawasebenzela phela lamajita mina so ndiyawazi basebenza kanjani yeah ndiqhela ukwajonga yabo asho ba I know yabo wena awuthi yami njengoba usuka le emazweni yabo yenza kanje yabo nawe uzaqhubeka kwimoto yabo thina apha eSouth Africa ngokuvele uvule wena isipaza sakho apha wena mntakwethu ucebisithi nabo abantu ke wena cebisithi sebezothi hayi no wara yabo bathethe into zabo zingacacanga ngoba ayila eSouth Africa hayi nigqwetheke kakhulu ungubani yintoni mntakwethu yintoni bayathakatha hayi hayi ke ibe baba ke bakhwela imfene ke ebusuku wena cebisithi ke Iyabona kabo ke? yabona bo ke mntakwethu yabona bo mntakwethu hayi baba banicaphukisa kakhulu wena cebisithi kutheni ungavela uloye nje ubube nemali mntakwethu instead of ubusabusokolisana nathi vele uthumele into zakho mntakwethu zilanda imali mfethu FNB nangu FNB apha mfethu awukho kuthi hayi imali la down uCapitec ndiyambona seyinqwaba kakhulu apha abathathi bayahlukumeza cha ukuhlukumeza andazi uba ngumuntu unjani kulanda abafuna ukufika kuyo abazazi bafuna nje uhlupha kwanye abantu nathi sibhene lezo zinto ushuthi hayi amathuba omsebenzi masisithi maninzi kakhulu amathuba omsebenzi avulekile kushuthi wonke umuntu angakwazi ba asebenze yonke lento bekwenziwa babacheba babathini sikhombo yanto intoni yanto umix amazamba netumato yanto khombo umbumbumbu shaya ezifast la uthola imali lapha ukuze sikwazi ukukhanda lento siboneke kuba amaparethu ke sizosheka nawo ngoba mesaqhubeka ke nathi ngesithini ke mase behambile asaqhubeka hayi ngozithandele yena into uzithandela wena ukuze ungene kuyo yayibona sizobe sibona kanjani ba uyathanda ukuba kanjani ngoba kudala kwasakhula ke kubhenywa yona idrug kodwa ke ngoku hayi uzibondwe kakhulu yabona ba iyabhenywa hayi kancane futhi ke nabantu babo nabantu abayisebenzisayo ngesibaphazamise ngoba abamtsali ngenkani nguye uyathi ufuna ukuyobhema ndifuna ukubhema abeclean isho imehluli yayibo kanti ngokuyimbi isimele isitoko sakho yiba clean ubaba bakhona abantu abagibela izitimela lekoThekwini otata abadala abasebenza ba clean ngeke uzumbone bushale we
abantu bebeyishaya kuqala besebenzisa zona izinto qha ke sezibhidlange kakhulu ngeke sigxeke qha ke sifuna ukesibone ngokuba bebengekho ke aba okwexeshanyana singabazi bababuya nini nobe elizweli akulo lethu andithi kuba khona ne-umbrella president bafo kuba bahlangene elizwe yabo asiphathanga basazobuye babuye abafowethu qha ke wonke umuntu uzongena uzoveza istempu okwangoba babuye kushow khona into ebikhona isigximfizi uyaveza ba nguwe lo ngenayo ungena ezweni kusho kube right ezweni kuye kusakufila abantu bakwenzeka into i-human trafficking yonke onto kufa abantu babulawa babantu ababangenayo amaphepha la ngoba ngokwabaskeneki abantu abo kufa abantu ozokwazi noba ubulewe ngubani noba uthatha ama-fingerprints akasebenzi la eMzansi ngoba kaloku zange athini asayinwe Home Affairs amkelwe ngendlela e-right yabo ama-fingerprints kwatholakala umuntu owangabulala almost nje abantu abaninzi eSouth Africa mhlawumbe kanye no-10% nje ngoba akaveli la eSouth Africa. Siyabona mkhulu wami sibuyele lento amathuba omsebenzi. Yabona an average i-foreigner lithoni yabona ikhumshise i-foreigner eThekwini el-driver isithuthu benenza approximately 20,000 ngenyanga lo mali ayitekswanga yeah tax bahola kabini bona ngenyanga nohola kayi-1 enye into obanda kodwa yabona umuntu ukuthi enye into endiyiqapheleyo mna abafethu mna ayi thina siba abantu bala eSouth Africa bonilungisa kabantu xa ndibhuda lento endiyithethayo wena mntu kodwa thina sine pride kakhulu sine ego kakhulu mfethu thina yabona thina ngoku ngibonile nje sizigqatsa wena mntu kodwa ndiyabazi abantu bazobe besithi bandithuka andinakwamsebenzi wanawo kahle andikwazi noba uya-exista na namsebenzi nawo kodwa into endizoyitsho wena mntu kodwa besibhizi sibagxotha wena cebzithi yabo uba hayi badayisa impahla phaya phandle banethwa imvula yonke loo nto leyo bendicela ke madoda njengoba sesibagxothile abantu yani phaa kwezaa ndawo utyuphayo indawo madoda singagxotha abantu sibagxothela ihala la masithini madoda ndenzela ningathi hayi kutheni angayiqali yena ngutitshala yena uyasebenza ne-payslip hayi no-payslip mntakuthi hey no-payslip ndingumuntu ozizamelayo nam madoda but kodwa into endizoyitsho kancinci mkhuluwa uzongena yabo uzoza mkhulu yabona into endiyitshoyo mna mntakuthi yabona la msebenzi lo siwuthatha thina light yabo ubunzima wamsebenzi ndiwenzile mna yabo itroli mna ndiyiqhubile itroli mna town ndiyiqhubile itroli town mna ndinethwa imvula ndiqhuba itroli mna and la msebenzi lo imali bendiyenza pha imali yabo imali eserious bendiyenza mna ndiqhuba itroli pha ndimdaka pha town ndiqhuba itroli and enye into ndizixhuma into ende pha yabo ezizezitendi ndizixhumile into ende ezezitendi imvula inethe viphelele kum uqalele kum yabo khona ezamvula zihamba nezikhukhula mna yabona njengoba wena ulele endlini yabona ndakufaka nawe mntakodwa yabona ngoku kuhamba izikhukhula nina nihlele ezindlini nibukele pha ko-TikTok kuhamba izikhukhula mna ndibhalanse nentende kanje ndibambile intende kanje uba mayingahambi intende ya lento ndiyishoyo uba wena mntakodwa nangona sibagxotha nje mntakodwa eyamisebenzi yenziwa abantu inzima kakhulu idinga umuntu onesineke yabona njengoba ngose siyibonile uba yenziwa kanjani le misebenzi hayi masizameni madoda hayi yabona iyouth mayizame kakhulu siphakameni bantu abasha kakhulu indlela into abona abantu qala phansi noma uyabona bakho kwantu qala phansi uzolunga injalo kancane ya beka ipride ecaleni yabona kumnandi icebzithi uthi ngokungumuntu ophila ubukade uzibona uphezulu wena ecebzithi ukuphile nje nabantu nje yabo ubuye ngewehle i-right thina kule society esikhule kuyo sikhule sithambile singamadoda ngifuna ukuxoxa insebenzo asiyazi sesifuna indlela ezilula zokwenza imali ya nantsoko ama-shortcuts weso dade wethu ke yo and lanto ukhula sogqibela songayazi ivalue yemali bana imali nantsoko akwazi oyisebenzela nantsoko I admire mfethu umuntu osebenza hard
Lenza umzekelo ngoCam. Cam first senza hard. No futhi lenza umzekelo omfutshane. Imagine umuntu uba umuntu omnyama to open a business, to start a business, inventory, ukutya. Like from scratch. Sometimes I've been a customer, sometimes I've been a customer. Like persistence. And yabona xa soyispenda imali so yayazi nensebenzo kanti thina sifuna indlela ezilula ukugamblisha forex Betway yo yazibona esizalana ke South Africa ma Betway because asiyazi insebenzo yemali yabona xabzithi so ngathi udubene career ka Betway ndama ke yabona company ayitando company imali is spiritual in ways you could never and as the energy but spiritual lazibana iyamchinja umuntu iyamakho umuntu iyamuyisa umuntu ndaza babehamba ngeRanger mina mfethu wahamba inyama singenanzulu yabona mina I greatly admire mfethu abantu abanjengo no Twin abebamba intente thina sazi ngiyavuma mfethu sibona TikTok ebamba intente niyazirecord nihlekise ngathi nakhama numpa mfethu sibhenga because we never thina mfethu siphile soft launch siphile mfethu imali yabo njengongibona yabo lo sikhule town cheese boy sikhule town cheese boy no cabala hayi wewe unikwa but I greatly admire abantu abanjalo abantu mfethu abavuka ekseni bambo phanda yabona umuntu othi umuntu omnyama is lazy in this economy uyaxoka kukhona mfethu umama ona 62 osavuka ekseni ambo thingisa sweet emakethe ngoba ungafunda usebenze yena uthi ndakukhulisa ngalento zokhula ndiye standing lelo nditsho emakethe wenza ayithanda ino 20000 mama uzothatha 20000 aqhubeka estanding ngoba yena uzonqoba insebenzo yakhe bona abantu bona abantu hayi bahlala endlini nje uzohlala phezulu uzoguga phela yibona nje abezukulu bazomsokolisa but into nditsho bana mfethu ubungavuka ngo5 ekseni uye market itaxi seziphumile bandaphanda abantu baya sebekhona abantu bayasebenza so into nditsho I greatly admire abantu abanjalo umphanto umzamo nditsho nothengisa iluzi mfethu elisikwenza lento ndisho mfethu yabona bafethu hayi sesiyayivala ngosesiyayigoqa ngo hey madoda elokugqibela bafethu into enzoyitsho mina hayi umuntu uyabona lento umuntu ugudi kuya uba udlitywala kakhulu vele uthengisa utywala bafethu sanisisokolisa wenze lento uyithandayo thini ngabathanda tiki thengisa tiki hayi andisho kanjalo mntakodwa andisho kanjalo xa utshayitiki into illegal mose so awuzuthengisa into illegal kaloku akusetyenzwe nona esikini sokuthunga izihlangu khona zithunge kakhulu tata ikhono lakho lenze but mfethu xa ufuna uvula ikampani CIPC register nje less than 200 rands uvula inkampani yakho ebhalewe wena ibe inkampani uthanda izinto ze-IT njengathi yenze yonke uyithandayo danki but masibulele kakhulu siyabonga danko